Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны асгьабасы Анас радияллагьу ангьу ислам динге гирген кююн ва Пайхаммарыбыз булангъы гьалы нечик болгъан, шону гьакъындан эсгерейим. Оьзюгер Анасгъа этген дуасы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны: «اللهم ارزقه مالا وولدا وبارك له». Гьей Есим Аллагь, сен бу Анасгъа мал бер, авлетлер бер ва баракат сал деп, шулай дуа этген. Анас Гъумайса оьзюню анасы иман шагьадатны, «Ла илагьа иллаллагь, Мугьаммадур расулуллагь» деген калиманы уьйретгенде гиччи яш эди дей. Пайхаммарыбызгъа саллаллагьу алайгьи васалламгъа сюювден толтурду бу яшны, ай Анасны анасы дей. Ай гёрмесе де, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бек сюйдю дей шу Анас асгьаба. Анасы айта туруп, сёйлей туруп Пайхаммарыбызны гьакъындан. Башгъа ажайып тюгюл дей. Бир-бирде адам гёз булан гёрмесе де, къулагъы булан эшитип, яхшы хасиятларын эшитген заманда, сююп къала дагъы. Бир къавумну, мисал учун, ошатып къоя. Дагъы бу бизге англата ананы тарбиясы яшгъа береген нечик уллу зат экенин. Ай, шону къоюп къоймайлы, уьйренмей, болмайман, магъа тынгламай деп, бир аз къаст этсе, шондан нечик авлет болагъан экенин англатажакъ бизге бу хабар. Дагъы Анас радияллагьу ангьу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны кёп сюегенге ойлашады дей. Шо Пайхаммар бар ерге багъып магъа барма кюй буса эди Маккагъа деп айтып, гиччи яш буса да. Яда шо Пайхаммар оьзю геле буса эди Мадинагъа деп, шолай ойлашады дей. Башгъа Анас умут этип, арадан узакъ заман гетмеди, Мадинада тавуш яйылды, хабар яйылды дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ёлдашы Абубакар да ёлда геле тура деп айтып. Гьар ожакъгъа сююв гирди, адамланы юреклерине сююв гирди. Яшлар Мадинада хабар яйма башладылар дей. «أن محمدا قد جاء», Пайхаммар гелген, Мугьаммат гелген деп шулай хабар яядылар гьар гюн дей. Анас да шо Маккадан Мадинагъа гелеген ёлгъа багъып, яшлар булан барады дей гьар гюн. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къаравуллай эди дей. Къаравулласа да, ёкъ, гелмей Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ёлдашы Абубакар Сыддыкъ да. Пашман болуп, юреги бек байлангъаны саялы къайтады дей. Ай, яшлар булай сёйлеп къоя болгъан оьзлени арасында. Бир арив гюн, баракатлы гюн, тавуш гелди дей инамлы адамлардан. Мугьаммат да, ёлдашы Абубакар да геле тура ёлда деп айтып, Мадинагъа ювукъ болгъан деп. О заман адамлар шо Мадинаны да, Макканы да арасын байлайгъан ёлгъа багъып, Мадинаны къырыйына багъып юрюме башлады дей. Оланы арасында яшлар да бар. Ай, табун-табун болуп шо ёлгъа багъып юрюйлер дей. Шо яшланы башы булан Анас радияллагьу ангьу да болгъан. Ай, Пайхаммарыбызны да, Абубакар Сыддыкъны да къаршылай. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам да, Абубакар Сыддыкъ да Мадинагъа гелдилер дей. Кёп адамлар бар, орамлар толгъан. Дагъы шоланы арасындан юрюп, къатынгишилер, къызъяшлар буса уьйлени уьстюнде къарагъан эди дей Пайхаммаргъа да, Абубакар Сыддыкъгъа да. Ва бир-бирине айтады дей: «أيهم هو، أيهم هو؟» Пайхаммар къайсыдыр, Пайхаммар къайсыдыр шуланы деп, шолай айтады дей. Шо гюн бусурманланы арасында бир белгили гюн болду. Ай, гьали бусурман тарих булан айтабыз дагъы, гьижраны 1443-нчю йылы гьали. Шо гюнден башлап санайбыз. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам Мадинагъа гелип, ерлешип, аз да гетмеди дей, Гъумайса, бу Анасны анасы, алып яшын да гелди. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къырыйына гирип, салам да берип айтды дей: «Гьей Аллагьны элчиси, Мадинада не эргиши къалмады, не къатынгиши къалмады сагъа савгъат бермеген. Ай, барысы да савгъат бердилер. Мени сагъа берме затым ёкъ, пакъырман, мискинмен, гьей Аллагьны элчиси, сагъа шу авлетимни беремен», – деген. Оьзюню кёп сюеген авлетин бере тура Пайхаммар алайгьиссаламгъа, шону кёп сюегенине. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам иржайып, сююндю дей, башын да сыйпап, Анасны оьзюню агьлюсюне къысды дей. Шо вакъти Анас асгьабагъа 10 йыл бола болгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам булан да 10 йыл къалгъан, ай, дюньядан гетгинчеге. 20 йыл битгинчеге Анас Пайхаммарыбызны къырыйында тургъан. Пайхаммарыбыздан илму алды, гьадислер уьйренди, дагъы юрегин илмудан толтурду дей. Гьалларын билди, хабарларын, сырларын билди Пайхаммарыбызны, макъталынгъан хасиятларын гёрдю. Кёп Пайхаммаргъа ювукълар тюгюл эсе етишмеген затгъа етишди Анас дей. Гьатта авлет оьзюню атасындан алып болмайгъан затны Анас алды Пайхаммарыбыздан дей. Анас асгьаба айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам инсанланы лап да къылыгъы арив эди дей. Юреги эркин, тез ачувланмайгъан, кёп рагьмулу. Анас айта, бир керен Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам мени бир гьажатгъа йиберди дей. Мисал учун, Абубакаргъа гел деп айт, яда Умаргъа гел деп айт. Мен чыкъдым дей. Шолай барагъанда ёлда ойнайгъан яшланы гёрдюм дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам буюргъан ерге бармай, шо яшлар булан токътап ойнайман дей. Шолай ойнап турагъан заманда эс этемен дей, бирев артымдан опурагъымны тарта дей. Бурулуп къарайман, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дей. Иржайып айтды дей: «يا أنيس، أذهبت حيث أمرتك؟» Гьей Анас, муну атын къысгъа, гиччи этип айта болгъан Пайхаммар алайгьиссалам. Гьали авлетни биз, яшны кёп сюегенге, атын бираз алышдырып айтабыз. «Гьей Унайс, мен буюргъан ерге бардынгмы?» – деген. Анас айта, мен не айтагъанны билмей гьайран къалдым дей. Ва айтдым дей: «نعم، إني ذاهب الآن يا رسول الله». «Гьали бараман, гьей Пайхаммар, гьали бараман», – деп шулай жавап бердим дей. Башгъа магъа къайнашмады, яман сёйлемеди Пайхаммар алайгьиссалам дей. Ай, шу гьалны, шу гюнню унутмагъан Анас. Анас айта, мен Пайхаммарыбызгъа 10 йыллар къуллукъ этдим. Мен этген затгъа шуну неге этдинг, яда этмеген затгъа шуну неге этмединг деп бир керен де айып этип сёйлемеди дей. Ай, бир уллу зат болмагъан эди буса Анасны яшавунда шу иш, Анас муну эсгермес эди. Хасокъда кёп жигьатлагъа, къазаватлагъа баргъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булан. Неге бу гиччи затны эсгере? Нечакъы гиччи буса да, юрегине бек асар этген затлардан Анасгъа. Дагъы Пайхаммарыбыз, алда да айтдыкъ, кёп сюегенге Анасгъа Унайс деп атын алышдырып айта болгъан. Яда буса чакъырагъанда «يا بني» деп чакъыра болгъан, «Гьей балам» деп. Пайхаммар алайгьиссалам бу Анасгъа кёп насигьатлар этген, васиятлар этген, гьатта юрегин толтурду дей шолай насигьатлардан, васиятлардан. Шолардан бири, бир-экисин эсгерген: «يا بني، إن قدرت أن تصبح وتمسي وليس في قلبك غش لأحد فافعل». Гьей балам, эгер де сен болсанг эртен этип, ахшам этип, юрегингде биревге хыянатлыкъ ёкъ, ялгъан ёкъ, гьилла ёкъ, сен шону этчи. Гьей балам, шо мени суннатымдыр. Ким мени суннатымны юрютсе, мени сюйген адамдыр. Ким мени сюйсе, мени булан женнетде болур. «ويا بني، إذا دخلت على أهلك فسلم». Гьей балам, сен агьлунга гирген заманда саламат бер, салам бер. «يكن بركة عليك وعلى أهل بيتك». Сагъа да, сени агьлунга да баракат болур. Анас деп айта, Пайхаммарыбыз дюньядан гетген сонг 80 нече йыллар яшагъан. Шо йылланы ичинде асгьабаланы, табиинлени, дагъы Пайхаммарыбызны сёзлерин айта туруп, ишлерин гёрсете туруп, юреклерин илмудан толтурду дей. Шо кюйде оьзюню узакъ оьмюрюн йиберди маржи болуп дей. Маржи деп айта, гьали бир алим адамгъа сорав бергенде, мен китапгъа къарайым дей, шо китапгъа къайта. Асгьаблар да бир масъала тюшсе арасына, шекли болса, шо китапгъа къайтагъан кюйде Анас асгьабагъа къайтады дей. Анасгъа сорайыкъ деп айтып. Анас да Пайхаммардан билген заты булан жавап бере болгъан. Дагъы шолай масъалалардан бирин эсгерген, бир-бир адамлар динде булай бир масъалада эришме сюегенлер болду, мунакъаша деп айта. Шолайлар Пайхаммарыбызны алайгьиссалату вассаламны гьавзуну гьакъындан сёйлей болгъан. Сув жыйылып токътагъан яда сакъланагъан ер гьавуз. Ай, шо къыямат гюн гьавузу Пайхаммарны болажакъмы яда болмажакъмы? Бирлери айта, бар дей, болажакъ дей, бирлери инкар эте болгъан шону, болмажакъ деп. Шолай арасына эришивлюк тувулунгъан. Анасгъа гелип сорагъанлар. Анас айтгъан ажайып болуп: «Субгьаналлагь, мени эсиме гелмей эди, мени яшавумда шулай масъалаларда эришегенлени гёрермен», — деп айтып деген. Ай, бу чу дагъы белгили зат. Мен гёрдюм менден алдагъыланы, ай, уллу къатынгишилени намаз къылмай эди, шону артында дуа этип тюгюл эсе. Ай, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шо гьавузундан, Аллагьым, бизин ичир деп айтып, шулай дуа этедилер дей. Шону да билмеймисиз деп, шо кюйде айып этип сёйлеген. Ай, Анасгъа асгьабалар, табиинлер сорагъан масъала шу. Дагъы гьавл деген, кавсар деген не затдыр? Ону гьакъындан айтайым. Кавсар деген зат Аллагьу Таала Пайхаммарыбызгъа ваъда этген женнетдеги оьзендир. Гьавуз буса дагъы магьшарны авлагъында сув жыйылагъан ер. Кёл деп айтайыкъ, мисал учун, рагьат болсун англамагъа. Шо женнетдеги Кавсар оьзенден магьшардагъы шо гьавузгъа гелип сув тёгюле. Женнетни суву тёгюле. Адамлагъа къыямат гюн, гюн ювукъ болгъан заманда, адамлар, инсанлар сувсаплыкъда, къыйынлыкъда вакъти, Аллагь рагьмат этежек шо заман муъминлеге. Шо гьавуздан ичежеклер муъминлер. Аллагьу Таала бизге насип этсин шондан ичмеге. Анас деп айта, оьзюню оьмюрю бар чакъы Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны гьакъындан сёйлей туруп таймады дей. Кёп айтагъан заты эки гюнню эсгереди дей. Биринчиси, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Мадинагъа гелген гюн, шону гьакъындан сёйленсе, шо эсине гелсе, бек сююнеди дей. Экинчиси де, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетген гюн. Шону гьакъындан эсгерилсе, сёйленсе, шо эсине гелсе, бек йылай эди ва къырыйындагъыланы да йылата эди дей. Кёбюсю айтагъан сёзю: Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гёрдюм Мадинагъа гелген гюн ва Пайхаммар алайгьиссалам дюньядан гетген гюнде гёрдюм, шу гюнлеге ошайгъан гюнлени гёрмедим дей болгъан. Ай, муъминлер нечакъы сююнген эди Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам Мадинагъа гелгенде, Пайхаммар дюньядан гетгенде нечакъы муъминлер къыйналды деп, шону айтып тура эди дей. Дагъы Мадинагъа Пайхаммар алайгьиссалам гелген заманда Мадинаны дагъы бар да зат ярыкъ береди дей. Пайхаммар дюньядан гетеген гюн Мадина къарангы болду дей. Ахырынчы мен гёргеним Пайхаммарыбызны итни гюн гёрдюм. Дагъы кёп этген дуасы Анасгъа Пайхаммарыбызны: «اللهم ارزقه مالا وولدا وبارك له». Гьей Есим Аллагь, бу Анасгъа мал бер, авлетлер бер ва сен бугъар баракат сал деп. Аллагь шо кюйде баракат салгъан Анасгъа, дагъы оьзюгъар да, оьзюню малына да, яшларына да. Аллагьу Таала Пайхаммарыбызны дуасына жавап берип, Анас ансарланы, Мадина агьлуланы лап да малы кёплерден болду дей. Кёп яшлары бар, гьатта оьзюню яшларын, яшларыны яшларын 100-ден де артыкъны гёрдю дей. Мисал учун, оьзюню бар 10 яшы, 15 яшы, шо кюйде яшларыны яшлары да. Аллагьу Таала баракат салды Анасны оьмюрюне де, 100 йылдан да артыкъ яшады Анас дей. Бек Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шапаатын умут этеди къыямат гюн дей. кёп айта бола эди дей: «Мен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа ёлугъаман деп умут этемен. Мен айтажакъман Пайхаммаргъа: يا رسول الله، هذا خويدمك أنس، أنيس. Гьей Аллагьны элчиси, мен сени гиччи къуллукъчунг Анасман», – деп айтажакъман дей болгъан. Оьзю ахырынчы оьлюм аврувунда авругъанда айтгъан къырыйындагъылагъа: «Магъа ла илагьа иллаллагь Мугьаммадур расулуллагь деген калиманы айтып туругъуз», – деп, шо калиманы айта туруп дюньядан гетди ва васият этди дей Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи васалламны дагъы къуллукъчусу да Анас. Къуллукъчусу дегенде, анасы савгъат этип берген. Оьзюню абасын тута болгъан чечген заманда, яда асасын тута, намаз жувунагъанда аякъ гийимлерин чечип, шолай къуллукъ этип тургъан. Шолай оьзюнде асасы къалгъан, шо асасын Пайхаммарыбызны шо таягъын да оьзюню булан гёмсюн деп васият этди. Шо таягъын да гебинини арасына салып гёмдюлер дей. Сююнчдюр Анасгъа Аллагьу Таала оьзюгер берген яхшылыкъгъа. Пайхаммарыбызны къаравунда, сакълавунда турду 10 йыллар. Дагъы оьзлерден кёп гьадис гелген асгьабалардан биринчиси Абу Гьурайра, экинчиси Абдуллагь, Умар асгьабаны уланы, уьчюнчюсю шу Анасдыр. Аллагьу Таала оьзюгер яхшылыкъ булан къайтарышын этсин Анасгъа да ва ону анасы Къумайсагъа да, ислам динге, бусурманлагъа этген къуллугъуна. Аллагьу Таала буланы шафаатындан, баракатындан бизин айырмасын. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь.